Komunidade munisípiu Ermera husu ba governu no autoridade relevante bele tau ekipa bombeiru destake iha kada postu administrativu hodi responde ba dezastre naturál sira. Xefe suku Lauana Miguel Gomes Maia hato'o katak ho situasaun klima Ermera daudaun ne'e hamosu dezastre sira hanesan udan, ai-tohar, rai-halai no inundasaun nune'e difikulta mobilidade komunidade nian. Di'ak, tanba ho relasiona ho situasaun klima, ho temporál ida-ne'e, mak difikulta ai-tohar barak, no dalan ida ne'ebé maka tinan-tinan ami sempre, komunidade sempre enfrenta ne'e maka dalan ida rubes lolo. Agora daudaun maka ita haree hanesan ne'e. No aumenta tan ai ida-ne'e tohar, ne'ebé hanesan autoridade lokál, ita buka meius tenta bombeirus para iha oras balu nia laran sira bele to'o para bele ko'a tiha ai ne'e para nune'e bele movimentasaun sira la'o di'ak no. Ba futuru, tenke ser presiza tan situasaun sira hanesan ne'e, karik ba futuru, hanesan bombeirus karik, iha Letefoho ho Atsabe, tenke ser tau ekipa ida. Mini ekipa ida para nune'e bele atu responsabiliza karik dezastre sira hanesan ne'e. Tanba se iha Gleno, ita hein sira mai kleur, maka aban-bainrua governu mak iha posibilidade kria tan rekursu balu, bele fahe tan mi rekursu ne'e, balu bele mai destaka iha besik-besik nune'e bele asegura situasaun sira hanesan ne'e. Entretantu, xefe seksaun bombeiru Ermera, Ponciano do Rosário da Cruz, hato'o katak maske ho limitasaun barak, liuliu kondisaun dalan ne'ebé ho distánsia dook no aat, maibé ekipa bombeiru nafatin esforsu atu ajuda komunidade. Ne'e hakarak lakohi ami tenke ser, maske dook ami esforsu an nafatin, maske ho limitasaun ka ho difikuldade liuliu kona-ba dalan, mas ami esforsu to'o iha fatin ne'ebé ke ami destina atu to'o ba. Ami dezafiu mai ami liuliu mak ba ami-nia servisu, liuliu ba dalan, ita hatene katak Ermera agora kondisaun ho dalan ida hanesan ne'e, maske, ya, ita timoroan ita serve nafatin ka, ou apoiu nafatin servisu ne'ebé ke bombeirus iha. Diretór Servisu Munisipál Protesaun Sivíl no Dezastre Naturais Ermera, Graciano Martins, rekoñese, durante ne'e iha munisípiu Ermera risku ba dezastre naturais sira, hanesan anin boot, rai-halai, ai-tohar, inundasaun, maibé ekipa rasik Protesaun Sivíl falta transporte hodi halo atendimentu lalais bainhira hasoru dezastre. Enfrenta iha Servisu Munisipál Protesaun Sivíl, primeiru mak ami falta de transporte, atu nune'e bele halo atendimentu lalais, wainhira família afetadu sira halo relatóriu ka ou aprezenta mai ami, i ami ho motorizada de'it, maibé ida-ne'e la difikulta ami-nia prosesu wainhira kuandu hetan ona informasaun ka ou aprezentasaun husi autoridade lokál, ami imediata tun hodi nune'e bele rekolla dadus sira i hodi halo kontinuasaun ba fornesimentu sira. Durante tinan 2025, Autoridade Protesaun Sivíl Ermera rejista ona dadus husi postu neen, suku 56 no aldeia 1076 hamutuk 250 família maka afetadu ba dezastre naturais.